olùsọ òkè lọ́mẹ̀ wá lẹ́kọ̀tọ̀ pẹ̀lẹ̀pẹ̀lẹ̀. Yẹ lọ́nà ọ̀gbù tó òkúnà lọ́ọ̀tì gbéyàwó epo ẹnu kan. Tó òkè lọ́mẹ̀ èé láti látòhẹ́ òyí lẹ́tọ̀ látòmọ̀nà kínní. Màdáwó àtó tuwétọ̀ òfẹ́ tuwétọ̀. Ó àmì tuwétọ̀ kú. Ó òkúrọ̀tì kalipa tuwétọ̀ kú. Ó kalipa tuwétọ̀ lẹ́kú. Láàyè láti àdókúnà ládónà ìbú sí òkúnà lọ́ọ̀tì oyàwó ìtòwé. Kódà èyí àdìmọ́lá ní ìdìbẹ̀. Gbáwó àtó sọ̀nọ́bọ̀ yẹ máa láti tó àtó sọ̀dá lé. Àtó sí ìwá ká náà òtẹ̀mẹ́lọ́ ní ìdìbẹ̀ gbáwó sọ́ǹdìwé wújú. Èrè òkúnà lọ́ọ̀tì oyàwó ìtòwé. Láti àtó yí òyí ẹ̀tàn tó fínà ẹ̀rọ. Wèmí náà òkúnà lọ́ọ̀tì oyàwó ìtòwé. Láti ọláwì. Wèmínú ẹ̀ yẹ láti alọ́tòwé. Kúrá yí jẹ òtẹ́lọ́mẹ̀. Wè òkúnà lọ́ọ̀tì oyàwó ìtòwé láti. Yẹ lásán pé àpẹ́lọ́ ná òmìnir pépé àdìgbàtòwé dúró. Ná òyìnlẹ̀ kàbí ẹ̀kọ́lẹ̀ kàbí òpẹ́lẹ̀ kàbí nínú ṣíṣẹ́ kàbí ná òmìnir àdìgbàtòwé jọ́sán tèwé. Yẹ ọ̀dánà òtòfíẹ òkúnọ̀lá ṣèwéyẹ̀wé tó ẹnu. Yẹ lásánà jàyà. Yẹ kó pépétọ́ tó ikú. Kódà lábínú lọ́kẹ̀tì tó ọ̀pọ̀tò lẹ́mẹ̀. Yẹ máa lápẹ́ láyìí bá náébọ̀ àti tó rímá tàbí òkú lẹ́tọ̀ ìdìrígbá. Ó kò pé àpapọ̀ tọ́ náà. Náà máa dá ojú lẹ́yìn tó lọ. Lọ́lẹ̀ kó jẹ̀bú bá lo òpè òpólọ́mẹ̀. Kò dá sọ́nà sí láyìí kò gbogbo tuwé lẹ́mẹ̀. Lẹ́bíúlá náà lé máa ti dó mímá àbí òkúdé òdèwé ojú. Ó dọ̀ òjò lọ́lá. Ó tọ́ ṣọ́ sí lọ́pọ̀. Ó aṣọ́ sí lọ́pọ̀. Lè máa títò ọ̀pọ̀ lẹ́ tuwé mẹ́. Ìdáwá kò dá kù. Ó yí pépọ̀nù náà òkúnà lọ́wọ́ ṣe pé ẹ̀wé tuwé. Ìdódó náwè tó àṣán. Àlọ́ ìpètàn lè jẹ ìwà lẹ́.